Kamin, grabe ba? Grabe ba? Oh, shoutout sa mga viewers natin dyan mga pre. Copy that. Dito sa Dragon pre, patulong. Pre, Gulat ka, no? Take down their let's go towers free. first. Let's go free. Copy Tara that. boy, tara boy. Push. Push, di kurugos. Lo, tinipihan pa nga boy. You have slain Eh, Meron, kapatid. Meron. Huwag na lang. Let's go, let's go. Donor of King. Ito na. Mga pre. Bakbaka na dis. Gulat ka, no? Tara mga pre. Di sila lumapit sa atin pre. Patay na sana. Nice, nice, nice. Ay, shout out sa 5 viewers natin dyan mga pre. Welcome, welcome sa ating stream. Disable muna natin yung ano pa We nga par. cook dinner by the campfire to celebrate that we've survived another day. Ano dito pre? Gustong sumama pre. Wala pa. Wala tayong kasawa siya. Laka, pumapalag par. Oy! Grabe, sobrang slow ng Zia par. Ayun lang. Tara, relax. Pasok, pre. Kulang kami isa. Retreat from the marker. Laka, napatay. Nice one. Nice kill. Copy Magre-read. that. Ay, di mo na ako magre-read, pre. May read pala. Oh, shoutout sa 5 viewers na rin dyan, mga pre. Welcome, welcome sa ating stream. Game. Para di tayo ma-stress. Sama-sama na mga pre. Kana, pati oh. Nice one. Copy that. Easy, mga boy. Tara, tara. Galingan natin, mga pre. I really know you're not a character in a game. Patay sana yun, par. Madaming ano yan, pre. Talon-talon pa. Oy, Boss Raiden. Sige, pre. Sama ka, pre. Next game. Next game. Buti na. Ah! Sinala, patayin mo, par. Sige. Ay, gibangog. Di pa napatay, pre. Bahala ka diha. Maulit ako. Kanina 19 kills. Ngayon 17 kills. Grabe ba? Sino ibaba natin, pre? Dagdag star na naman, pre. Bilis tumakbo ng ano, pre. Arthur, pre. Okay. Okay. Okay, sige. Kaya tikap. One sword to rule mercy. One sword. Gits, kalma lang. Bantay lang tayo kan. For most of you, Par, par. Palagay na natin yan, par. Gagi, pre. Takbo na ako. Welcome, welcome sa ating stream. Let's go. Ikalat nyo na ang kakitan ko sa buong Honor of Kings community. Let's go, let's go, let's go. Di, kaya natin ito, pre, oh. O, di ba? Kaya yan, pre. Di, kaya yan, kaya yan. Di, kaya yan. Tagal makahanap ng ano, pre. Match. Ay, boss, sayang. Maraming salamat, boss. Isa ka talagang ano, solid. Yan.
Nice ka. Eh. Gagi talaga. Ayaw mo kasing kumalma, pre. Maging pre. Maging yellow bigla, par. Oh, cuánta atención. Sinusugot na natin. Wag ako, pre. Wag ako, pre. Wag mo habalin si cute, pre. Maawa ka naman sa baluoy. True courage Kulay consists in recognizing one's flaws. Gi, masakit na tayo, par. Di na tayo basta-basta nabuburst ni ano. Ni Garo. G. Si ano. Ayaw mag-chip ni ano. Maraming ano. Salamat sa ano. Under my control. Feeling spring. Palag sila, par. Nakabasag tayo ng tulit mga pre. Pinabawasan lang tayo, par. Tagam ka. Oy. 87 pre. Maraming salamat sa pag-share nating stream pre ninyo. Taka yung top lane, par. Binubugbog na, par. Tara. Ayun na, oh. Tara. Rapid na ako, shit. Gilang, pre. Kalma lang yan, pre. Kaya pa to. May pag-asa pa tayo. Kastan. Only results matter to me. Your team has destroyed the marker. Pag-isunod na lang ito na ako ba? Bang, Kwan. Wukong. Ayan ang... Pre. Some will never wash away. Comeback is real. I promise. Sibo lang muna natin to, pre. Yung mic, pre. Force natin dyan, mga pre. True courage consists in recognizing O sige, one's boss, flaws. Fox Lock, sali ka. Pagkatapos nito, sali ka, pre. Inner's now overloaded. Nangyari dito, pre. Ay, pre Jonel. Maraming sa pag-follow sa ating page, pre. Ay, top yan, par. Armored steeds. Lumat siya talaga, pre. Graves in the end. Grabe, di talaga. Di na kaya, par. Dito, par. Help me get rid of them. Gagi ka, ha? Ginawa mo yan, par, ha? Easy kill. Gagi kayo, ha? Kayo lang, par. Gagi, boss. Sinusugod na migrant natin. All is virtuality. Illusion. Grabe naman yan, boy. Yun lang. One Ang galing-galing mo, pe. Laka! Uy, unggoy! Bawal din, unggoy! Bawal! Bawal lumapit dito yung mga mongoloid, pre. You're in the farm lane. Tara, pre. Uy, farm lane, pre. First time day story making, pre. To ban. Ba natin ang yung pa. Copy that. Will eventually spread to the entire world. Keep an Yun lang. enemy has been slain. An ally has been slain. Ang ating stream. Let's go. Ano pang hinihintay nyo? Tara na. Tara.
tayo makakatama, pre. Bubo natin. Tara, par. Sige! Birada dis! Need nilam ng backup, pre. Tara. No princesses to save me. Ayos ka. Push natin dito, pre. Tara na. Patay, par. Enemy ships burnt to Kalma lang. ashes with the snap of my fingers. Blazing stars. Back na. Naka-retreat! Sana all. Godlike. Hindi kaya niya yan, pre. Back na! Nakabasag tayo ng tuloy. Pre, we need backup here, pre. Pre, we need backup here. Gagi na slow. Nasira to rin. Tinamaan ka pa, boy. You look funny when you Dito yung tank namin, par. Retreat dito sa baba. Retreat. Oh, shout out sa 4 viewers natin dyan, mga pap. Dong, palit sa dong stick bread dito, dong. Easy kill. G! Aray. Grabe, sayang, pre. Nagsiat. Ano? Fly high, butterfly. Tara. Charge. Sulong guys lang, sulong. Assemble. A new era is Pre, I need help. Press. All forces, move out. Kumana. Last to leave the base is a noob. I see you Par. by the. It's our turn to pick heroes. Naka. Yun lang, pre. Sus, yung MM nagsusulo na naman, oh. Hindi na makain si ano sa kuha. Ito, par. Gagit, par. Copy that. Pre, Enemy missing. Si Prejan, di nakasali, pre. those who shoulder the burden of fate carry the responsibility that they must. Si Prelax, oh. Chill lang. Farm ako, please. Kayo na bahala mag-ano, pre. Kayo na ba... Oh, shoutout sa 5 viewers natin dyan, mga pre. Gagits, dalawa na tayo, pre. I'm here to take you in. Natigok pa tayo ng 2 bisis, mga pre. Anong pabasa ng ano ito? Swayan, Palin, tara, pre. Tara, pasok. Joke lang. Joke lang, pre. Joke lang. Ano par, di ka na makakapatay dyan, par. Gagits kayo, ha? Tara. Kaya ba? Everyone, attack the Overlord. Ay, naku, par. Yes, as long as our hearts are aligned, we shall meet again. Hindi, par. Jared, batak mo. Nakaroro. Oo nga, pre, batak si Pre Jared, pre.
Nakururo. Tit na pug ka. Miss kapira nga kanang kuan 3 in 1. Oh, ayaw. Yun lang pre. Gagi talaga boy. Retreat. Tara, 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 tara. Sama-sama na mga pre! Sama-sama na mga pre! Copy that. Together? Sige, patay na yan, par. Sige. Power! Ay, ganapan pre. Joke lang pre. Wala pa tayo niyan pre. Ano lang tayo ngayon? Ano? Meron pa. Gagi par, ni pre-hit lang ako par. Gilded spears and armored steeds. Huwag nang mahiya. Tara mga pre. Tara, tara min. Mukhang walang sasali min. Ay, sa Sama-sama na mga pre! Lock ka! Ay, sorry boss. Slain. Enemy double kill. Ay, gagi. Lakas. Ay, par. Ay, gagi. Pastilan. Nag-angas pala. Tara, par. Sugo na mga pre! Copy that. Grabe, nag-angas kasama, pre. Pastilan, oy. Dito. Nabunggay na, ganap ka. Real friends! Ang ganda. Basag tayo ng turid po Tara, mga par. pre! Sugo na mga pre! Pag kumanganaan eh. Pre! Ay, ko na lang ito ko. Bot, dekas. Kung magpahinga na yung anak ko, anak, pagin malakaw. Nga na, pagin malakaw. Ay, marag wala may mapil. Kung walang sasama, par, tara. Solo muna. Tulid na ano natin to, par. Viewers, oh, shoutout sa 3 viewers natin dyan, mga pre. Paki-like and share ng mga ating stream para kumalat na yung kakita natin sa honorable ng top lane. Retreat from the marker. An ally has been Buk naman lang sa top. slain. Kailangan ko na itong sa top dito. Marag ibulog na maayo ba? Ito, tara! Sugo na mga pre! Easy kill! Agay! Par! Grabe naman yung par mo! Tara na pre! Ano? Start na tayo pre! Pasok ka na sa ating ano? Par, saan mo nilalagay yung ano pa? Eastern wind. Sama-sama na mga pre! Hindi pa tinira! Gagi par, napush na yung sa baba ko par! Overload na lang tayo pre! Maninext ka talaga sa akin pre. Dan, baka may gustong sumali dyan. Appeal na mo, let's go. May kasaksakan. Ito na may mong laptop. Ibalin na mong laptop dito sa taas. Tara. Tara. It's our turn to pick Ano lang heroes. live na to eh. Gamito na tong siganan mo. Yun. Gagi, di na lang pinasok, pre. Bak mo na. Ay, shoutout sa 3 viewers natin dyan, mga par. Kawawa sila, par. Ako kaharap nila. Oo, par. GG sila tuloy. Kumbo na sila, kumbo. Magandang gabi. Kay Biyernes man ron, bana tapunta mga pre. Bana tagdula kay Biyernes man. Tara men. Charge! Your turret has been destroyed. Par. Everyone is a Bakit? part of history. Ay sus, mali magagagian par. Diri dapat. Mabuhat, boss.
Ma, pag initra tong ininit palihog, ma. Pick your hero. Masakit yan si si Liu B. Sakit yan, par. Pag nadikitan ka yan, par, wasak talaga bulbul mo, par. Let's go. Ay, shout out sa 2 viewers natin Time ng to pre. catch a few criminals. Tama ba ano natin, pre? Ay, grabe ba? Nabuhay pa yung buwang-buwang, pre. Kunin ko na yung ano mo, par. Mamaya ka sa akin, boy. Patay ka talaga, boy. Ay, shoutout sa 7 viewers natin dyan, mga pre. Maraming salamat sa panonood, mga pre. Live well. Attack the enemy's Azure Golem. Sayang, par. Sayang. Pero par, palagan natin to, par. Aray ko. Gagip ka, par. Okay. Hindi. Gay. Atas. Thank you, pre. Si Wukong, par. Assemble. Si Wukong nag-push na. Ay, ginoo ko. Enemy missing. Gagix na barko, boy, talaga yun, par. Copy that. You're in the wrong. Basta yung ano nyo dyan, pre. Gagix kayo, ha? Tara. Kaya ba? Everyone, attack the Overlord. Talo pa tayo nun, par. Kantsawan na, pre. DQ. Mag-DQ ako, pre, ha? DQ, pre, ha? Okay, nice. Baka may gustong sumali sa inyo dyan, mga pre. Welcome kayo dito, mga pre. Tara na. Tara, par. Sayang, pre. Uwi na pa ito. Tayo na't magbabakbakan. Oh, shoutout sa 4 viewers natin dyan, mga pre. Welcome sa ating stream. Let's go. Luba na naman tayo, pre. Para kumalat na din natin yung kakitan ko, pre. Let's go. Lock and loaded na. Nandiyan na yung mga minions. Tara pa. Let's get it on! Nawala ang mage, par. Hanap ka to ilang mage, pre. Use your wits. Tara. Not Copy that. Oy. First time to, pre. I had to give up everything Gagix to ka, become pre. the one. May namatay sa kalaban. Huwag kang maingay, pre. Nilang Ay, shoutout sa 5 viewers natin dyan, mga pre. Welcome. Si Prejan, di nakasali, pre. Those who shoulder the burden of fate carry the responsibility that they must. Magkatapat nga ano dito, par. Ay, maglalaro na naman, pre. Dahil walang trabaho. Madula. Plin. May namatay sa kalaban. Yeah. Di pa nabasag yung ano, pre. Yung tower sa top. I need help here. Ayan na. You're in the mid Ay, lane. mid lane tayo, pre. Buti na lang, mid lane tayo, pre. It's our turn to ban heroes.
Sarap. Hats off to you. Okay, ganda. Please. I'm changing the game. Ang mahal-mahal naman ng balot sa inyo dyan, pre. Uri. Enemy in our jungle. Writing, as I do, Sangbuan. comes from the heart. Five seconds left. A wise choice. Ano man, pre? Apel ka, pre. Tara, pre. It's our turn. Ah, to sige, pick pre. here. Let's go, let's go. Pamunkog na po daroon. Oy, nawala. Sige, pre, ikaw po, pre. Ikaw na bahala. Kayo na bahala, pre. Ano lang ako, kahit anong lane ako, pre. Pre, sayon, oy. Tayo, pre. It's our turn to ban heroes. Nadiri ma, palihog. Kuha sa kuan. Napal, ito na lang na map. Ipinta. Kalon kayo, pre. Gagig, siyempre, bawal yan, pre. Bawal yan. Bawal yan, pre. Bawal yan ginagawa nyo, pre. Harassment, mga pre. Welcome sa ating stream. Tara, men. Magsabi ka lang ano, pre, ano, ito, Allen, pag ano, Gina.